Bawipa nih kan nunnak lam a kan hruai i tuzing a sunglawi tukmi a thawhṭhan ni thiang ni zong dam le lawm tein amah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam a kan hruaitu hi kan biakmi kan Pathian a si caah a hmasa bik ah kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah hmunkhat te Pathian bia i ruahṭi ding le thazaang lakṭi ding i ka rak i thimmi tukum kan tlangtar kha a rak si lai i Peter cakuat pakhatnak dal thum khan ka rak rel lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko u sih. Zeicahtiah a zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhternak ah khan nunnak thar a kan pek. Cucaah kannih cu ruahchannak nung in kan khat i Pathian nih a mi hna caah a chiahmi thluachuah vanluhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. Cu thluachuahnak cu a thu a man kho lomi le a ziam kho lomi an si i Pathian nih vancung ah khin an chiahpiak hna. Pakhat in ka rak rel ṭhan lai. Korin cakuat pahnihnak dal li cang 16nak kha ka rak rel lai. Hi ruangah hin pei kan lung a dongh bal lonak cu a si cu. Kan mihring sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang. Cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh, sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Tuzing caan ah hin kan Khrihfabu nih kum thong hnih kum 22 kar kan hlannak chungah kan nunnak chungah thlarau thazaang kan i lak dingah tiah tlang kan i tarmi hi Jesuh Khrih kan ruahchannak ti kha a si i tuzing caan ah hin kei zong Pathian bia chim kho dingin nunnak le damnak ka hmuh ve caah hin damnak a ka petu Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duh. I a pakhatnak ah van chim ka duhmi cu ruahchannak kong te hi van chim ka duhmi a si. Minung kan nunnak ah hin ruahchannak hi a biapi tukmi a si i a ngan tukmi zong a si fawn. I mifim nih an chimmi cu ruahchannak nih hin hmailei ah a kan kalpi. Cu ruahchannak nih cun thazaang nganpi a kan pek an ti. I Khrihfa caṭial thiam minthang a simi Rick Warren nih a chim an timi cu ruahchannak le tinhmi a ngei lomi nunnak cu zahnak a ngei lomi vokkuang lawng bantuk a si e ti. Zahnak a ngei lomi vokkuang lawng cu thli nih a choih tikah thli nih a choihnak hmun kip paoh ah khan a kal i a donghnak ah cun rawhralnak kha a phan a ti. I kan nunnak ah hin ruahchannak le tinhmi kan ngeih dingmi hi a biapi taktakmi a si i nihin ni ah nangmah zong nih hin ruahchannak tampi na ngeihmi a um lai, tinhmi zong tampi na ngeihmi a um lai. Nifatinte kan nunnak ah hin kan ralpa Satan nih hin kan ruahchihmi, kan ruahchanmi, kan i tinhmi thil kha phan kho lo dingin nifatin te hnahnawhnak a kan pek i kan nunnak chungah hin a phunphun in rawhnak le ralnak hi a kan pek i kan nunnak a rawh i kan lung a donghnak hnga ding caah hin kan ralpa Satan nih hin nifatin te a kan tukforh lengmang ve. Kan ruahchanmi, kan zohchihmi, kan i tinhmi thil chungah kan kal cuahmah lio ah hin kan ralpa Satan nih hin kha kan i timhmi chung i luh khawh lonak ding caah le phak khawh lonak ding caah hin kan ralpa Satan nih hin nifatin te a kan tukforh kan nunnak chungah hnahnawhnak tampi a kan pek. I hi lio caan ah hin zumtu mi hna kan nunnak ah hin cu kan ruah chihmi, cu kan ruahchanmi, kan tinhmi thil te cu fek tein kan tlaih kha a biapi taktakmi a si. Kan lung a dongh sual a si ahcun kan ruahchanmi thil kha kan phan kho lai lo. Kan i tinhmi thil kha kan phan kho lai lo. Lungdonghnak kan timi hi Satan sinin a rami a si ti zong kha tuzing caan ah hin van chim ka duhmi a si. I David nunnak kan zoh tikah an um lo karah an khua kha Amalek mi hna nih an rak hranh hna i an khua vialte kha an inn le an lo vialte kha vutcam ah an tuah. An nupi le an fale vialte kha an i kalpi dih hna. A hawile he an rak tlun tikah an khua vialte kha vutcam ah a can dih tikah le an nupi le an fale kha pakhat hmanh an hmu ti hna lo. Annih nih an ruahchanmi cu an nupi le an fale he an inn le an lo te ah hmunkhat tein nuam tein khua kan sa lai ti kha an ruahchanmi a si. Sihmanhsehlaw an rak tlun tikah cun an inn le an lo vialte vutcam ah a rak i cang dih. A hawile kha an lung a dong. Ṭahnak thazaang an ngeih lo tiangin an ṭap ti si. An lung a dong i zeidah an tuah ti si, zeidah an nunnak chungah a chuak ti si ahcun David lehlam kha nangmah ruangah a si tiah David lehlam kha lungcheh ding khua an khang an ti. I lungdonghnak nih hin ṭhatnak thil hi zeitik hmanh ah a chuahpi kho bal lo. An lung a dongh caah an inn le an lo a ciamh dih caah an fanu le an fapa le an nupi le pakhat hmanh an um lo tikah khan an lung a dong i an ṭap i an ṭahnak tiang lawng khan an donghter tikah cun khua an ruahmi kha thil ṭha a chuak kho ti lo. I hi Baibal cacang te ka rel tikah hin Baibal ca cun ai ṭial lo natein ka thinlung chungah a chuakmi cu a hawile kha an lung a dong, an ngaih a chia, an mitthli a tla, an ṭap. Hi lio caan ah hin David nih hin nan lung dong hrimhrim hlah u tiah a hnemh hna lai ti hi ka thinlung chungah a um. Cu lo ahcun David nih khan hnem hna hlah sehlaw ruahchannak bia kha chim hlah sehlaw a hawile nih hin lung zong in an cheh khawh men ko. Sihmanhsehlaw David nih cun zeidah a tuah ti si ahcun a bawipa sinah khan ai hrim i tlangbawi angki kha aa hruk i bawipa kha ruahnak a hal ti kha Cathiang chungah kan hmuh khawhmi a si. Nihin ni ah kan nunnak ah hin rawhralnak, sunghzatlaknak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak a phunphun in kan tong ko. Kan i tinhmi thil, kan i ruahchanmi thil zong khi kan phanh dengmang lai te hna khin Satan nih a dong in a kan chokpiak caan zong hi a um ve ko lai. Hi lio caan ah hin zumtu dawtmi nu le pa hna kan lung a dongh lo ding hi a biapi tuk. Kan ṭahnak lawng in kan nunnak kan donghter lo ding zong hi a biapi taktakmi a si. David nih cun Bawipa sinah ai hrim ṭhan i Bawipa kha ruahnak a hal i Bawipa nih ruahnak a cheuhmi cu a donghnak ah cun teinak an hmu ti kha kan hmuh khawhmi a si. Nihin ni ah kan tonmi harnak, lungretheihnak le sunghzatlaknak vialte hna hi hmailei ah kan kalnak ding caah kan lam a pit tukmi dirhmun ah kan dir lio caan ah hin kan minung hawi i zoh hna hlah u sih law Bawipa kha zoh hna u sih law Bawipa kha ruahnak hal ve hna u sih ti hi sawm kan duhmi hna a si. Bawipa sin i ruahnak kan halmi cu zeitik hmanh ah a ṭha lomi thil a chuak bal lo. Bawipa sin i ruahnak hal bu te i kan nunnak kal kan hlan a si ahcun Bawipa nih lam ding lam hmaan chungah khan a kan luhpi hrimhrim ko lai ti kha pakhatnak ah vun chim ka duhmi a si. I Ruahchannak hi minung kan nunnak ah hin a biapi tukmi, a lianngan tukmi thil a si tikah i ca pakhat an ṭialmi te ka relmi kha tuzing caan zongah hin van chim ka van duh ve i cu ca an ṭialmi te ahcun zeitindah a ṭial ti si ahcun saram lei minthang saram lei a fimmi a thiammi hna nih zeitindah an tuah ti si ahcun hi kan nunnak ah hin ruahchannak hi zeitluk in dah a biapit i zeitluk in dah kan thazaang a si ti kha dothlatnak an tuah. Research an tuah i mah ahcun tanki pakhat chungah hin ti khat tein an rawn, ti khat tein an rawn i cu ahcun zu te kha an thlak. A chin kha an chinh i cu a chin cu fek tein an ṭem. An ṭem i kha zu te kha suimilam pariat chung a nung ti si. Cun ṭangki pakhat chungah khan ti an rawn ve i cu ahcun amah phun ai khepmi zu te kha kaa chungah cun an thlak ṭhan ve. I anih cu a chin ah khan awng tete kha an pemhpiak. Awng tete kha an pemhpiak i cucun a chin kha fek tein an chinh. Cu hnuah cu zu te cu a nunnak kha suimilam 36 chung a nung kho ti si. I an chiahmi zu te kha a phun zong ai khetmi, ai ngaw vevemi an si. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah zu te pakhat kha a nunnak a tawiter deuh i zu te pakhat kha zei ruangah dah a nunnak a sau deuh ti si ahcun a pakhatnak zu an thlakmi te kha a chin kha an pemhpiak lo i mui lak chung i a um tikah khan a lung a dong i suimilam pariat chung lawng a nung. I pakhat kha cu a chin tete kha an pemh tikah a cungah awng tete a hmuh tikah khan kha awng tete ceunak nih a van kahmi te kha a nunnak ah khi awng te khin ka chuak kho ṭheo lai tiin ruahchannak thinlung he a nun tikah cun a nunnak kha caan saupi sau deuhpi a ngu ti kha kan hmuh khawhmi a si. I Zeitluk in dah ruahchannak in minung kan nunnak hi thazaang a kan pek i kan nunnak caah hin zeitluk in dah a lianngan ti kha hi ca an ṭialmi te nih hin a langhter ngaingaimi a si. Nihin ni ah kan nunnak kan zoh tikah hin Hmailei kan kalnak ding caah atu kan dirhmun a si zongah hin harnak rai le ral lakah hin mui padap lak bantuk i ai chokmi bantuk khi kan lawh lio caan a si. Hi lio caan ah hin ruahchannak a kan petu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Ceunak zong a kan petu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. I Hosea chungah khan a timi cu hi nan harnak horkuang chung hi ruahchannak kutka ah ka ser lai tiah a ti hna. Sal a tangmi miphun kha harnak chungah hremnak chungah lungdong i a ummi miphun kha Bawipa nih zeitindah a hnemh hna ti si ahcun Nan harnak horkuangpi, nan harnak muihnak lak hi, muihnak chung hi ruahchannak kutka ah kan serpiak hna lai tiah Bawipa nih a hnemh hna. Nihin ni ah hin kan ruahchannak zong a dong ve men ko lai. Kan i tinhmi ning in thil pakhat hmanh a si lo tikah hin kan lung a dongh caan zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw zumtu dawtmi nu le pa hna, Pathian aw hi ngai ṭhan hna u sih. Pathian hnemhnak bia hi ngai ṭhan hna u sih. Bawipa nih cun zeitik hmanh ah kan lungdong ding in bia a chim bal lo. Ruahchannak tu a kan petu kan Pathian a si i kan nunnak kan lam a mui thluahmah mi hi ceunak chungah lam a kan hmuhsaktu, lam a kan hruaitu hi kan biakmi kan Pathian a si. A pahnihnak ah vun chim ka duhmi cu ruahchannak nung ti kha a si. Le tunai i Baibal ca ka van relmi ah khan Peter cakuat pakhatnak a si i mah Peter cakuat hi Asia Minor ram chaklei ram i a ummi Khrihfa hna kha hremnak a ingmi an zumhnak ruangah hremnak a ingmi hna kha Peter nih hin ca a kuatmi hna kha a si. I hi zumtu mi hna hi an zumhnak ruangah hremnak, harnak, fahnak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak tampi an tong ve i ralzaam bantukin kaa kip hmun kip ah khan an rak um ve. Cu lio caan ah cun Peter nih nan lungdong hrimhrim hlah seh, nan lungdong hrimhrim hlah seh. Atu i harnak nan tonmi hi Bawipa nih nan zumhnak an hneksaknak hna a si ti hngalhter a duh hna caah khan ca a kuatmi hna a si i caang thumnak kan van relmi ah khan zeitindah a ti ti si ahcun hi harsatnak, lungretheihnak, mitthli tlaknak a phunphun in hremnak nan in zongah hin Bawipa hi lawm ko u a ti. Bawipa thangṭhat, Bawipa lawmh kan timi hi minung kan nunnak ah hin harsat bu le mitthli tlak bu i Pathian thangṭhat le lawmh hna hi kan harh ngaingaimi a si ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih cun Peter nih cun zeitindah a forhfial hna ti si ahcun harnak nan in cuahmah lio zongah hin nan mitthli a tlak cuahmah lio zongah fahnak nan in cuahmah lio zongah hin Bawipa hi lawm ko u a ti. Zei ruangah kan ti si ahcun a zaangfahnak a nganmi ruangah hin kannih cu Khrih i a thawhṭhannak ah khan nunnak thar a kan pek. Cu kannih nih kan ruahchanmi cu ruahchannak nung a si a ti. Kan ruahchanmi hi a thimi a lo khomi a si lo. Kan ruahchanmi hi a nungmi zungzal a hmunmi a si caah nihin ni ah temhinnak kan tonmi hi a phu ko. Hmailei i Paul nih a timi cu hmailei i kan hmuh te lai dingmi sunparnak he khin atu i kan teminmi hna hi cu tahchunh awk hmanh ah ka rel lo tiah a ti. Hmailei kong kha ai fiang tuk. Hmailei i kan ruahchanmi thil a lianngan tukmi Bawipa nih sunparnak a kan pek dingmi ruahchih ahcun nihin ni i caan tawite vawlei cung i khua kan sak lio ah kan inmi harsatnak, lungretheihnak, fahnak hna hi a phu ko. Kannih nih kan ruahchanmi cu a thu khomi zong a si lo, a maan khomi zong a si lo ti kha a chimh hna. Cun Rom Korin cakuat pahnihnak i dal li caang hleiruknak i ka van relmi te kha Paul nih a chimmi a si. A timi cu hi ruangah hin pei kan lung a dongh bal lonak cu a si cu. Kan mihring sinak cu zor hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat a thar chin lengmang a ti. Cun caan tawi harnak sorry cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak cu a kan pek lai. Kan ruahchanmi thil hi a lianngan tukmi a si, a sunglawi tukmi a si. Cucaah cun nihin ni ah kan temmi, kan teminnak le harsatnak kan inmi ah hin Bawipa hi i lawm ko hna u Bawipa hi lawm ko hna u sih. Kan lungdong hrimhrim hlah seh. Kan zumhnak kha fek tein i tlaih ko hna u sih ti kha thazaang a pekmi hna a si. Nihin ni ah kannih Kawlram ummi zumtu Khrihfabu, zumtu Khrihfami vialte hna zong nihin ni ah kan tonmi thil hi hi bantuk in harsatnak kan tonmi zong hi a um ve ko lai. Hmunkip kakip ah ralzaam bantuk in kan um lio caan a si ve. Na lung a dongh caan zong tampi a um ve ko lai. Hi bia te hi a thar in thazaang van la ṭhan ve hmanh. Bawipa nih ruahchannak a kan pekmi cu a nungmi a si. Atu i kan inmi hna hi cu caan tawite lawng a si. Hmailei ah kan hmuh te lai dingmi i sunparnak he cun tahchunh awk hmanh ah a tlak lo tiah Paul nih a ti bantukin kan nunnak ah thazaang thar van la hna u si ti kha sawm kan duhmi hna si. Cun a tanglei ah khan a van ṭial rihmi cu nan zumhnak hi harnak nan tonmi, atu i fahnak nan tonmi vialte hna hi nan zumhnak an hneksak hneksak an duh hna caah a si a ti. Hrawh khawh a simi thil sui hmanh kha hneksak a hau ve. A tak maw tak lo ti hngalhnak ding caah khan hneksak a hau ve. Sui nakin a let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu chuak lak in hneksak kha a hau ve a ti. Nihin ni ah harsatnak kan tonmi, lungretheihnak kan tonmi, kan mitthli tlaknak le kan ngaihchiatnak vialte hna hi Bawipa nih kan zumhnak hneksaknak ding caah khan a kan tuahpiakmi a si. Cucu chuak lak in kan tei khawh ding kha a biapi ngaingaimi a si. Deuteronomy ka van rel ta lai ca in. Deuteronomy dal riat caang hnihnak khan ka van rel ta hmanh lai. A nawlbia cu nan ngai lai maw, ngai lai lo dah tiah tinak caah nan lung chung i a ummi kha hngalh awkah nannih cu harnak in an hneksak hna nakhnga Bawipa nan Pathian nih hi kum 40 chung ramlak ah an vahternak hna kha i cinken ko u. Minung nih rawl lawnglawng in a nung lo, sihmanhsehlaw Bawipa ka in a chuakmi thil kip in a nung, a nung ti kha an hngalhter hna nakhnga rawlṭam fahnak kha an inter hna. An inter hna i mana in an cawm hna. Mah cucu nanmah nih siseh, nan pupa hna nih siseh, nan rak hngal lo, a ti. Harnak kan inmi hi harnak fahnak kan inmi hi Bawipa nih kan zumhnak a feh nakhnga ding ca le a nawlbia kha an ngai maw ngai lo ti hngalh duhnak ding caah a hneksak hna ti kha hika hin kan van hmuh khawhmi a si. Israel tuanbia kan zoh tikah hin Bawipa nih lam a hruai hna i Izipt saltannak chungin Kanaan ram ah cawhnuk le khuaihliti a luannak hmun ah ram ṭha ram nuam ah um ding in Bawipa nih ruahchannak a pekmi hna, a kamhmi hna kha a si. Hi Kanaan ram an phak khawhnak hnga ding caah hin a karlak chungah kum 40 chung ramcar lakah khan a vahvaihpi hna. Kha a vahvaihpimi hna kha harnak an ton tikah hin zeitluk in dah keimah hi an ka bochan, an zumhnak hi keimah an ka bochannak hi a fek maw fek lo ti hngalhnak ding caah khan harsatnak a tuarter hna i a inter hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Minung kan nunnak ah hin rawl lawng in kan nung lo. Pathian ka in a chuakmi thil vialte hi kan nunnak a si tiah hika Deuteronomy dal riat chungah hin a kan chimhmi a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni caan ah hin kan i ruahchanmi thil, kan i tinhmi thil kan phak hlan ah hin kan kal cuahmah lio ah hin Bawipa nih hin harnak a kan intermi hi amah hi ang ka bochan maw bochan lo, ka nawlbia hi an ngai ma ngai lo ti hngalhnak ding caah kan cungah hin fahnak a tluntermi a si, harnak a tluntermi a si ti kha hika hin Cathiang chungah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Hi lio caan ah hin vuivai lo tein Bawipa kan i zohchihmi kha fek tein i tlaih in kan kal ding kha a biapi taktakmi a si. I voi tampi cu harsatnak kan ton tikah hin kan hmurka in a chuakmi thil hi bia ṭhalo hna hi kan chim sual tawn. Kan ing a puang tawn, kan lung a dong tawn. Khakha a si ding a si lo. Harsatnak chung i kan um cuahmah lio zongah hin aw hihi Bawipa nih a ka hneksakmi si, a ka dawt caah si timi kha fiang tein kan nunnak ah i hngalh in vuivai lo tein kan i tinhmi chungah kan kan kal ding kha a biapi taktakmi a si. Israel mi hna Kanaan ram an kal cuahmah lio i an tuanbia kan zoh tikah hin a vuivaimi pawl, a chimtammi pawl, a hlan i Egypt ram i an rak um lio i an ei an dilmi an dinmi thilri a ngaimi pawl vialte kha ahohmanh an phan kho lo. Ramcar ah an nunnak a dih dih. Sihmanhsehlaw vuivai lo tein Bawipa duhnak kawl bu tein Bawipa nawlbia ngai bu tein a zulmi hna minung kha an phan. I Kanaan ram va ngia thlaitu dingah Bawipa nih a thlahmi hna minung 12 chungah khan pahra kha an phan kho lo khah. I hi lio caan zongah hin annih 12 a thlahmi hna khan an timi cu minung pahra kha biasi an phai tuk. Kha Israel mipi vialte kha an lung an ruahchannak dawng dingin an lungdong dingin bia an chim. Cucu zeitindah an ti ti si cun na kan kamhmi ram Bawipa nih a kan kamhmi ram cu a ṭha tuk hringhran. Asinatein an minung an ngan tuk. Kannih nih cun zeitilei hmanh in tei khawh ding an si lo. An kulhnak hau hruang hi a ṭha tuk ee. Cucaah cun kannih nih cun kan tei kho hna lai lo tiah an ti. Kha an chim bak khan Israel mipi kha an phun an zai. Hika ramcar i thih dingah hin maw na kan na kan kalpi tiah Moses kha an mawhchiat i A hlan i Izipt ram i an rak ei dinmi thil vialte kha buh le sa kha an ngai i cuticun an um. An ruahchannak kha minung pahra nih bia an chim tikah an donghter tik hna ah tekhan thil kha a chuak. I kha a vuivaimi minung vialte kha an phan kho lo i Cu lio ah cun Joshua le Kaleb nih an timi hna cu, nan lungdong hlah u, Bawipa kan cung i ai lawmh ahcun kan tei ko lai an ti. Ruahchannak bia kha an chimh hna. Bawipa duhnak tu hi kawl ko hna u sih, Bawipa duhnak tu hi zul ko hna u sih. Nan lungdong hrimhrim hlah u. Bawipa kan cung i ai lawmh a si ahcun kan tei ko hna lai, tiah an ti. I a donghnak ah Kanaan ram a phan khomi kha Joshua le Kaleb an si. Nihin ni caan ah vun chim ka duhmi cu hi harsatnak ram chungah rai le ral lakah a phunphun in harsatnak kan ton cuahmah lio caan ah hin vuivai lo tein kan bia kan hmur in a chuakmi thil hi biachia si hrimhrim hlah seh. Cun mi lungdonghnak bia zong hi chim hna hlah u sih. Kannih nih kan chim dingmi cu mi nih thazaang an i lak khawh dingmi bia chim hna u sih. Mi nunnak ah ruahchannak a pe khotu ding bia kha chim hna u sih. Cuti i kan nunnak chung kar kan hlan si ahcun kan ruahchanmi, kan i tinhmi thil hi kan phan hrimhrim ve ko lai ti zong hi von chim ka duhmi a si. Cu kan i ruahchanmi cu a thimi a si lo ti kha fiang tein Cathiang nih a kan cawnpiak i cu kan i ruahchanmi cu kan thih hnu i zungzal nunnak kan hmuh te dingmi lawng khi si loin kan nun chung ca hrimhrim ah hin Bawipa nih duhdim tein co hna seh, tep hna seh ti a kan duhtu kan Pathian a si. I Johan cakuat chungah khan a caang te kha ka van philh sual. I a timi cu mifir cu thah duh le fir duh ah khan an ra, sihmanhsehlaw kei cu nunnak an ngei i duhdim nunnak an ngeih nakhnga ding caah ka ra a ti. Kan ralpa Satan nih cun kan nunnak hi hrawh ding le lungdongh ding in a phunphun in kan nunnak hi a kan tuah. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun kan lung a dongh caan zongah ruahchannak kha a kan pek i kan thlarau nunnak, zungzal nunnak zong kha a kan pek i cu a kan pekmi cu zungzal ca tiang lawng si lo atu vawlei i kan nun chung hrimhrim ah hin duhdim tein nung hna seh ti a kan duhtu kan Pathian a si. Tuzing caan ah hin dawtmi nu le pa u le nau hna, kan i ruahchanmi hi a thimi a si lo, a nungmi a si i cu kan i ruahchanmi zohchih bu te cun hmailei ah kar hlang ko hna u si ti hi tuzing caan ah caan tlawmpal te thazaang van in pek hna ka duhmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh.